Karbi Anglong Arab Kidwan Apat Ningaklong Penitum Karbi Kurusa Chingumamai pen Hempu Mukrang Pirasinja Anam Paro Hiljume Hang Pen Nilip ni Hang Utarong Kang Amrikin Tonglong Kedok Abang Pu Apansame Pinila Nilitum Harangke Mai Kacho Palong Nankelang Dun Abang Pu do Ana Pasame Ningaklong Penitum Kardom Tipiglo Lapen Tong Sikot Pen Harangke Tum Stame Dadak Nilitum Long Nankele Tek Pen Mate Dadak Kacho Patek Banali Dun Tek Pot Churulo Karbi Anglong Live News of Pastame, lapen Cut Channel News Pastame, lapen Karbi News Live 24/7 Pastame, Karbi H Hills Live pula, la Pastame Churulo, lapen Birta Live of Pastame Churulo, lapen Ningaklong Pen, Karbi Longria Birta Pastame Churulo, Niritum Pen Pini Kap Chingwai Ponbai la Puilo, Kedam Tanga Postame Asama Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Pen, CM Sir Dr. Tuliram Longhang Atum Nangkabor ipipon pen nilitum kacu pipon memorandum same approve lo ala suap teng penitum indigenous tribal faith and culture pualong penitum fan kidam tang aport ame lak kap tang pilo lak kap penitum penaan program kalbiarata chini lo itum dikrong kesi hawara mai long itum mesen hadak hidung itum pamanam lo aso dung pen bolong koma jilong tame pamanam lo kesi lang ipi hawara mai long tame pamanam lo lapen anisia jong sita haladak eduaram la long tame hidung pen itum pamanam lo lam chota kali cethan cimun cipari ya lam chota kali lang hawara mai ke seng chota dari lang niritum achievement akitab sitame tak tharo pho anitum print lo like coloring kan side asila hai ka dor sopik print same nitum kam pachun long lo tapi apart tame rangsina sarpo ke plang labang so calu thanse atumo aduna lam tame nitum itum jil pen akitab nitum print long lo rata thingno patang long lo en saya mo nitum kesi yang bong tame computer laptop la kado be set la computer set sinam long lo la pen penaan nitum ang bong pen kenang sot la nitum komiti yang bong phone kabe tum hata phone hai tame tum nam long lo hawar pang tai fan hawar tum hata me kedam ke bang hawar sai tum long lo nasi la ke churupik lo nasi peneng le thos tame kopai ke me pen nitum fan diuli mate ankan bang apan nange pabat pon bom ji apan tame indigenous tribal faith and culture tumpen chingbai erlo chingki erlo ako pom hejong maipu ke hai sar thon sing tron pong si tame pangdak lo je chief minister fan ang sidak kalbiang long ke bang unhut nitum pinpura lo ta pidun lo je pabat nangji nam ongdum is west kalbiaron parim atum anapan kachelang long ji apan pu nang pabat nai po tame nitum aronalu tatok pidunong lo la pen achievement pidunong lo la sot da pen dak nitum ke nang dia son ke hang son antame pidunong lo tata ningche thelo ituma sian sa dr tuliram ronghang la pen tim kal biang long amor sing piso pen chenglok mp akai pe chenglok mla bidasing ingleng mla sara ke hai pen chenglok dor sing ronghang pen chenglok dr nomor murmin pen chenglok itum rupsing keron ake hai mla sar pen chenglok nondita gorlosa pen chenglok jogen mohon hills minister pen chenglok alang tum ka dog we pen same nang bor i nang kirsanun pen non le thota long la pen non ni tum ka chu pm memorandum same la so phat alang tum pen initiative na en pon na en pon po la pen nang bor i pibun po puni tum ning che thelo se pini ni tum ning kan se long pen kopi sinon 2025 aning kan bani tum ki pen ponji potang te ni tum la hello pini che parai pon bangke kecheng sia bangke ke sia tdp office ni tum prabjin pen rada hong jai long ni tum piklang pon po apen hinia bangke KKCA ningkane segalong Bart University apan sabi tum dihin panong pon erlo thik pon erlo napen lapen isia bangke rurangsna sarpo karcho last time tum KKCA pen deng pon erlo exam pen deng pon erlo lapen nilitum bongchina nam ki kenang sotlo lake nitum thangthanga cheklo niphai siar ni kalbini kan miar ni si kupon po laphan sutame bongchina nam ki pu aphan sutame lak isia tangka panong lor pe nitum cheparai pon lo je lake nitum dak bongchina nam ki pu sutame guru sar mesa phar kangthum karni damji aphan gari kadu abe lahai akeng ke thonun thek ji aphan bapen dak poho hai hui ke nam phandam nitum deng pon lo so phi bangke nitum ako
KKCA tiri piang bong nitum dak mingkan sekwen tham chidi karkli pumukrang karkli ason dodo aja hala so phanta nitum sri thongkep nitum panong ponlo so phi nitum KKCA hawara tuma phasta me hawara mai kapang tang thuya phan KKCA hawara mai antu se kapacha tang thuya phasta me nitum tangka panong lor pen initiative ken theka phan hada committee kai strong phan nitum lagi si tangka panong polo hawara si tum phan ipi ponji puistame nitum kwana phan si kwana hawara si ipi pon ma kwana tangka sula lagi siang bom ke thakoi ma dan nitum coaching wai thu posta panong lor ke lagi si hawara ma panong pon lo so phi bang nitum KKCA pen nitum kaciparai pon labang ke nitum kalbeng lo termas council hasim mola bang nang pipo nitum pangdak pon po sita office building highway kadu we bang lagi construction bang ke mo pc pangdak pon po lapen nitum dusulang pinige nitum ning tarong pik ningarong pik alam bang lalo nimalu thui ako si amen choklim bharat rok sinon nitum KKCA pen talib elo la kola so bharat rok sialu thui bang rada thengnu ke paklang thuye phan kitab ki print dore la ke sike dorde lang te bos tame nona ko lahai kisi ke dang DTP ke theng giros ka kuri lahai ka do ka we kang sil kang sa lahai se men ke kang thum dami kuru sarhan ke patoki lahai ka ke pa keng ya phanta lak isi tangka peneng la 325 bang bong ni tum panong lor pen la ni malu 300 mi tum thik pon lo la so phi ban ni tum KKCA executive ang bong tame TA tame ni tum thik pon lo je ni kan secretary chingbai hu ni tum dam bang KKCA ti piang bong abar sa jonai pusira thik pon lo la so